fal gledam, svijet se budi, svako biće njega slavi. Svaka kap je znak milosti, svako srce njemu hvali. Baba Nuni Nusret Rufai uči, ne gledaj djelo bez gospodara. Koje fale srcem spozna, otvori mu se staza dara. Sifati sjaje poput sunca, Rahman grije svaku dušu. Hakim mudrost svima daje, vedud liječi svaku suzu. Baba Nuni Nusret Rufai zbori, ogledaj se u lijepom ahlaku. Ko sifate srcem primi, nađe svjetlo u svakom koraku. Kad utihnu riječi svijeta, ostane tajna iznad svega. Sad se ne da opisati, njega poznaje kome onda. Baba Nuni Nusret Rufai šapuće, šutnja vodi bliže haku. Srce tada samo zbori la ilahe illallah u svakom dahu. Cem Hazreti Cem, Cem Hazreti Cem, okuplja srca, ljubav briše svaku sjenu. Jedna duša, jedan tespih, svi putuju istom stvoritelju. Baba Nuni Nusret Rufai predvodi zikr, ehli zikr u jednom glasu. Muhabet svijeta među braćom, Allah daje bereket i spas. Kad se tajne spoje u jedno, nestane razlika i daljina. Sve se vraća svome izvoru, u moru božanske blizine. Baba Nuni Nusret Rufai veli, ne traži sebe, traži njega. Ko u džemul džem pristigne, srce mu postaje bašća mira. Hadijetul džem, vrhunac puta, gdje je jedan iznad svega. Nema osim njegove volje, njemu se vraća svaka staza. Ja Rabbi, podari nam hidajet na put pira Ahmeda Rufaija. Sa Baba Nuni Nusret Rufaijem nek zikr traje do vječnoga sjaja. Ja Hak, ja Rahman, Ja Vedud, Pir Ahmed Rufai neka vodi. Baba Nuni
i nusret nek nas bodri. Ode fala do ehadijeta, ljubav neka bude put ko Allaha srcem traži, naći će ga u svome ruhu.